Welcome to Exploits Triple A. We are back on the road. Dis tɛm na Moyamba. If yu dɔn de fala dis chanɛl, yu go no se wi bin dɔn gi Moyamba pat 1, we wi bin du insay Disɛmba, almost to the new year of 2022. Dis na di ɔda say ɔf da vidio de. If yu dɔn wach da vidio de, yu go si dis rod usay wi de so fɔ kɔntinyu usay wi de kam go. So egen, if na yu fɔs tɛm fɔ wach Moyamba na Explore with Triple A, go bak, go wach di Moyamba pat 1 we se "Welcome to Moyamba." Go wach da wan de. Dɛn yu kin kam kɔntinyu dis wan. Yɛ? Na Sembehun Road. Na de wi kam so. Yu yɛri wetin a se? Na Moyamba. Wetin yu no bɔt Moyamba? Yu no se Moyamba i unique, ɛ? Yu no dat? Wi ɔl no se Moyamba de na di Southern Province of Sierra Leone. Ɛn na di largest city insay, usay wi de so naw, Moyamba tɔŋ, na di largest city insay Moyamba District. Dɛn gɛt ɔda tɔŋ dɛn o, if yu nɔ no. Dɛn gɛt Njala, Rotifunk, Shenge. Wi nɔ rich ɔl yanda yet. Hey, Explore with Triple A. We have a lot to do. On your right, na Saint Joseph Moyamba. Yu gɛt di preschool, di primary school, ɛvritin, di chɔch, na in de na yu rayt an so. Na mek a kin tɛl pipul se we have not even started yet. Wi nɔ ivin rich Rutile yet. Lɛ Gɔd gi wi di strɛnt, di wɛl bɔdi, so that the mission on this channel will be accomplished. Wetin na di mishɔn? Fɔ sho di entire Sierra Leone on this channel. One district at a time, one town at a time, one street at a time, ɛn mebi wi go pas frɔnt yu os. I de insay Moyamba. Moyamba. A lɛk Moyamba o. Hey. If yu dɔn de fala mi, yu go no se di fɔs trip afta a lɔng tɛm we a bin tek na di provinces, Moyamba, i hit the mark. I nak di spɔt rayt de. So frɔm dɛn, a rɛspɛkt dɛn. A tɔk bɔt una no unasɛf. Mi nɔ de tɔk bɔt una. Bɔt Moyamba, i gɛt a spɛshal ples na mi at wɛnɛva a kam ya. Oke. Yɛ, na Moyamba makit. Bɔt di makit de insay o. Yu mɛmba we Shaya Network go kam ya, ɛ? Na di rod dis fɔ go insay di makit. Go wach di Moyamba makit tɔk to di kamɛra we wi bin du. Ɛn na di trip dan de we a bin de tɛl yu bɔt. We, afta a lɔng tɛm, Moyamba, a grit una. Yɛ? Lɛf so, a grit una. Una ɔndastand? So na di makit rod dis. Wi de go bak na di men rod. Jɔs se mek wi kam pas ya, lɛ wi sho yu smɔl biɛn ya. Na Moyamba yu kɔmɔt, na Moyamba yu gro ɔp. A lot of people on Moyamba Part 1 tɔk bɔt aw na Moyamba dɛn gro ɔp. Oke. Lɛ wi si aw Moyamba, dis patikyula vidio ɔf Moyamba 2, we se, "This is Moyamba." Lɛ wi si aw i go fiba na dis chanɛl. Bɔt rayt naw, nɔbɔdi nɔ chalenj Kenema. E, Kenema de go. I nɔ de luk biɛn sɛf. Afta Kenema, yu gɛt Makeni ɛn Kabala. But Kenema is not joking. Bo, Kakwa, what's going on? Ha? Na sɛf. Lɛ wi de go, bikɔs wi de Moyamba. Yu no se Moyamba Distrikt, i bɔdas di Atlantic Ocean. Dat if yu wan tek am na di wɛst sayd o. Dɛn wi gɛt lɛk Port Loko Distrikt, wi gɛt Tonkolili Distrikt, dat na ɔn di nɔt sayd. Bo Distrikt de ɔn di ist, Bonthe Distrikt de ɔn di sawt. A de tɛl yu se Moyamba is unique in its own way. Moyamba yunik, trɔst mi. Harford School, na in dis wan yu rayt. Bɔt wi gɛt fɔ kam de. Wi gɛt fɔ kam de, nɔ wɔri. Wi kam sho yu di domɔt. Di rawndabawt na Moyamba. Yu si am? Di rawndabawt na Moyamba. Lɛk as a se, Disɛmba klos to Janwari, na in wi du dis vidio, 2022, 2021, 2022. Bɔt a de gi yu naw insay Me 2022, bikɔs wi dɔn gi di pat 1, Janwari. So na naw wi de gi pat 2. On your left, na di Ministry of Social Welfare, Gender and Children's Affairs, Makeni Road. Na dɛn ɔfis da wan de. Moyamba ɔlwez dɛn kin bost se dɛn na one of the most ethnical diverse districts inside Sierra Leone. Na so dɛn de bost. A nɔ no wetin yu si. Bikɔs dɛn want fɔ biliv se among the largest ethnic group na di Mɛnde, na Moyamba. Bɔt nɔto dɛn nɔmɔ de de. Yu gɛt di Temne, yu gɛt di Fula, yu gɛt di Sherbro, yu gɛt di Gizi, Mandingo, Kuranko, dɛn ɔl de insay Moyamba. Wɛl, until yu dɔn yɛri mi we a sho yu ɔl di ɔda distrikt dɛn we Moyamba bɔda wit. So obviously, Moyamba go mek mɔt. Wi de sho yu de waka insay Moyamba. Aw yu dɔn de si aw Exploit Triple A de go arawnd naw? Sins we yu kam in kɔntakt wit Exploit Triple A, aw yu perception of the provinces and of the capital dɔn tan lɛk? Fɔ wi we nɔ wan de kam na di provinces, aw i luk lɛk to yu? Fɔ wi we de na di provinces, we nɔ ɛva go na di kapital, aw i luk lɛk to yu? Ɔ yu wan tɛl mi se yu nɔ no? Oh, I know a lot of people we frɔm di provinces dayrɛkt to di diaspora. A no bɔku pipul. In case yu fil to se na, oke, lɛ a lɛf am de. Lɛ a jɔs lɛf am de. Saful. Bɔt a no bɔku pipul. Because there is this channel, wetin bring about wetin wi de du so. Na fɔ mek wi we dɔn de fil se wan patikyula ples na in na di bɛst fɔ wi, mek wi ebul fɔ si how the country is diverse, and maybe decentralization go ɛp wi fɔ mek Freetown nɔ overcrowded lɛk aw i de, bɔt mek a lot of people go ebul skata bak na di kɔntri. Na di mishɔn da wan. A nɔ no aw fa yu tink se wi dɔn de akɔmplish am. Fɔ mek bɔku tɛm wi dɔn de tɔk se, o, pipul dɛn frɔm di wa, dɛn kam Freetown, dɛn nɔ gri ritɔn bak. Ɛn naw yu dɔn si usay dɛn kɔmɔt. So if wi jɔs tray fɔ tek big ɔfisis dɛn, jɔs tray fɔ kriet jɔbs dɛn na dɛn eria ya. Moyamba dɔn layt ɔp ɔlrɛdi. Yu si dɛn pol ya? Nɔ wɔri, wi gɛt fɔ kam ya bak. Wi gɛt fɔ kam ya bak. Wi gɛt layt, wi gɛt wata, wi gɛt jɔb dɛn. A nɔ tink se ɛvribɔdi go de go Abacha Street fɔ go sɛl. Na in mek the street trading is so rampant in Freetown. The bike riding, well, again, ivin insay di tɔŋ dɛn, di kia, bike riding de. But if jobs are being created, a tink to se i go ɛp wi future generation. Nɔto so? Na so mi fil o. Bɔt a lɛk fɔ kam na di provinces, ivin dan Freetown. Ɛn di pat we a lɛk, a dɔn bigin sho una yet. A dɔn bigin sho una yet. A de lɛf am fɔs. A de lɛf am fɔs. A tink wi dɔn sho wan na dis chanɛl. Wi go na an aylan. But those are my best. The islands in Sierra Leone. A nɔ no wet una appetite yet. Una wet a bigin upload. Until a tɛl una se wi dɔn wok. Bɔt una nɔ want fɔ bring di subscribers dɛn on board. The more, the merrier. The numbers make us do more. Wi rili want fɔ pliz una. Wi want fɔ pliz una. Bɔt unasɛf tray fɔ pliz wi. Aw? Yu se wetin? A se unasɛf tray fɔ pliz wi. Aw wi de strɔgul fɔ rich 9,000? A fil se bay naw wi go dɔn rich ivin 10,000 subscribers. Anyway, yu we kam insay 2025 ɛn 2030, nɔto fɔ yu. Because this is gonna be here. Wi granpikin-pikin dɛn gɛt fɔ wach am. Se, "O, so na so ya bin tan trade." I hope, I pray se i nɔ bi so egen afta decades we pipul dɛn go kam fɔ wach dɛn vidio ya. Wi go dɔn so modernize. Wi want fɔ modernize the provinces. Yes, why not? Nɔ, so dɛn se nɔ, na dɛn dɔn pwɛl pwɛl ɔltin. O, wi gɛt sɔm tin dɛn we si na di roundabout wi kam so bak. On part 1, wi bin dɔn kam na ya, so wi de kam na dis wan na kɔna we de lid wi to di mosque. Yeah. But seriously though, this is gonna be here for a very long time. Very long time. And I just hope se wi go tek kia frɔm naw to dɛn tɛm dɛn we ɔda pipul dɛn gɛt fɔ kam wach dɛn vidio. 20, 30, 40, 50 years. Lɛ i bi se we were a good custodian of Sierra Leone. A lot of people watching the channel. I ask again, uswan na yu bɛst vidio so far? Wetin yu dɔn lan frɔm dis chanɛl? Sɔm man kin ɔlwez aks mi se, "Triple A, di Ministry of Tourism dɔn ɛva kɔntakt yu fɔ wetin yu de du?" Nɔ, sɔntɛm dɛn nɔ si am yet. Ɛn dɛn we dɛn si am, dɛn go kɔntakt wi. Nɔto so? But we have a mission on this channel. Even if Triple A nɔ de egen, bikɔs layf na Gɔd gɛt am, nɔto so? Dis fɔ bi an accomplished mission. Se dis chanɛl fɔ upload di entire Sierra Leone ɛn mek pipul na di wɔl si di byuti we wi gɛt. Sɔmtɛm wi kin gɛt pipul kam bash at di vidio bikɔs mebi nɔto dan de dɛn de ɛkspɛkt. It is true. But when you look past wetin wi de ɛkspɛkt, di wan dɛn we wi de ɛkspɛkt fɔ du wetin wi de ɛkspɛkt dɛn fɔ du. Na wi pipul dɛn stil de ya. And we all have a role to play. Also, na mek wi gɛt dat Tell Friend to Not Spoil Friend, we ɛvri mɔnt wi de ɔplod wan Tell Friend to Not Spoil Friend. Ɛn wi de ɔplod sɛmitri. Wan slɔm ɛn wan sɛmitri ɛvri mɔnt. Dɛn wi gɛt di provinces ɛn wi gɛt di siti. Our mission til wi finish. Wi go ɔplod slɔm te i se wetin? Oke. Frɔm ɔnda di brij na Aberdeen, sote yu rich usay? Na Old Wharf, Wellington. Yu no se pas yu ɛskep Water King, bɔt ɔl da ɛj de, di coastal, slum areas. Wi kin tɛl una do, Harford School for Girls, Moyamba, founded 1900. Wetin yu si naw? If yu gɛt kɔnɛkshɔn fɔ mek wi ɛksplɔ insay de, if yu wan si, dɛn yu tink se dɛn go alaw yu, jɔs kɔntakt mi. Dat na anɔda wan. A lot of pipul de aks fɔ ples we if wi nɔ gɛt kɔntakt, a nɔ de tɔk bɔt di towns ɛn, no, nɔto dat a de tɔk. Bɔt specifically, pipul dɛn, oke, lɛ wi se naw lɛk Harford. Yu bin de ɛkspɛkt wi fɔ go insay, nɔto so? Mek wi kɔntakt wi. Wi de go insay. Sometimes we have limited time. But as long as wi dɔn pripia, aks dɛn pipul dɛn we dɔn kɔntakt wi, mek gi wi kɔntakt fɔ du sɔntin. Wi go du am. Bɔt lɛk fɔ go insay egen, dɛn nɔ sabi yu, yu kam bigin sho. Na wet. Wan de dɛn dez ya bak, there is an encounter we a go lɛf, lɛ wi si. Bɔt dat de nɔ de diskɔrej wi. Na di mɔ i de mek wi rɛdi fɔ du di wok. Moyamba. Oke. Lɛ a rilaks. Mek una ɛnjɔy di vidio. Bɔt wet. Yu dɔn sɔbskrayb? Yu dɔn shia dis chanɛl? Aw mɛni pipul yu dɔn bring kam na ya? Se there is a channel on YouTube we wi nid fɔ mek di wɔl no se wi bɔku. Salon pipul, wi bɔku. Wi nɔ bɔku, bɔt wi bɔku. Lɛ wi gɛda na ya. Na dat wi want. Lɛ wi gɛda ya. So dat we dɛn kam fɔ kam luk Salon vidio, di amount of subscribers we dɛn go mit, dɛn go no se na wi. Oke. Dis na Moyamba. Bɔt nɔ fɔgɛt se mi na Triple A, still the man behind the mic. Sote wi go mit egen on another video. Aw yu si wi ol dis rod, te go na di men rod. Enjoy the rest of the day.